Fil de trame, fil de chaîne, tissaient inexorablement les fils de ma vie. Les terres Saint-Ville. Quelques dominicaines bradent leurs chairs adipeuses à la hâte au coin d'une rue. Roulis de hanches dans des collants obscènes. Des loques humaines fouillent les poubelles. Les voyageurs espèrent un bus le long du cimetière de la Levée. Il est 5 heures et le soleil est encore haut dans le ciel. Chaleur intense et corps moite. Attente interminable. Le bus de Gaudissart arrive enfin. La foule compacte se presse vers l'avant du véhicule. On lutte, on bataille, on guerroie. Plus aucune place assise. Encore quelques minutes d'attente et puis on démarre dans un vrombissement sourd. Je m'agrippe à l'une des sangles de cuir et tente de m'adapter à la danse qui commence. À chaque tournant, le chargement humain tangue d'un côté puis de l'autre. Grand partage d'odeurs et de sueur. Toujours la même histoire lorsque je regagne Gaudissart. Depuis quelque temps, je vis là avec ma maman Marie-Rose. Enfin, le bus démarre. Épaisse fumée noire et odeur étouffante de gasoline. On quitte peu à peu Fort-de-France. Après les terres Saint-Ville et le pont de Chêne, c'est l'interminable serpent de la route de Balata. Le bus s'époumonne, il s'étouffe dans le Morne. La route de Balata est longue, très longue. Si on continue à rouler après Gaudissart, on arrive sur la trace qui se faufile à travers la végétation luxuriante de la forêt tropicale. La route de Balata est longue, si longue qu'elle semble atteindre les nuages. Au fur et à mesure qu'on monte, l'air se rafraîchit et l'on change de décor. On est bien loin de la touffeur de Fort-de-France. Des maisons entourées de petits jardins se succèdent, mais les voyageurs plongés dans leurs pensées ne les voient plus. Pour aller à Gaudissart, le bus quitte la route sinueuse et emprunte une descente vertigineuse vers la cité de Debriand. Debriand et Gaudissart sont des sœurs jumelles qui ont été la même mamelle de misère. Passé Debriand, on arrive très vite au cœur de Gaudissart. Une cité dortoir qui a poussé dans les années 60. Lorsque les immeubles sont reconnaissables à leurs 4 étages sans ascenseur et à la lèpre rougeâtre sous laquelle disparaissent la peinture d'origine. De grands bâtiments qui impriment leur sinistrose avec leurs oripeaux de pauvres à leurs fenêtres aveugles. Tout un peuple y vit comme il peut, dans une promiscuité odorante et sonore. Le bus ondule sous les dos d'âne. Un homme ivre prophétise avec une voix d'outre-tombe. Les voyageurs ne semblent ni l'entendre ni le voir, comme ils ne semblent ni entendre ni voir la misère des alentours. C'est que l'homme redit pour tout le monde les paroles d'un rite martiniquais ancien et accepté. Ça et là, des bennes à ordures éventrées répandent dans leurs entrailles sur la chaussée. Dans un canal, un chien crevé cuit à petit feu sous une poudre de chaux vive. Le bus manque d'écraser une race de chiens faméliques qui poursuit des femelles éthiques pour des copulations hargneuses. De place en place, à chaque arrêt, des groupes de femmes et d'hommes disparaissent sans bruit dans la nuit qui s'annonce et regagnent la demi-clarté des appartements. Depuis quelques mois, j'ai entamé une vie nouvelle que je tente d'apprivoiser, loin de Maman Victoire. On ne peut pas dire que je sois vraiment satisfaite de ce qui m'arrive. Je découvre ma mère biologique contrainte et forcée. Maman Marie-Rose demeure pour moi un mystère. Et nous vivons l'une à côté de l'autre sans vraiment nous connaître. C'est la routine du quotidien qui sauve pour nous les apparences. La corvée des courses, la préparation des repas. Pour maman qui est maintenant en retraite, de longues heures à regarder les feuilletons télévisés. Pour moi, les livres. À bien réfléchir, vivre chez maman Marie-Rose est préférable à l'appartement sans fenêtre de Bellevue dans lequel je me zombifiais. La vie aurait continué ainsi entre monotonie et résignation si le retour de mes frères au pays n'avait pas tout bousculé. Il avait tout quitté, travail et vie de famille, pour un nouveau départ au soleil. Mais son rêve avait vite disparu. Longtemps, il avait cherché du travail pour assurer son quotidien. Il avait des projets plein la tête. Mais une fois ses économies envolées, il s'était mis en mode survie. Il refaisait le monde avec ses amis. L'alcool et la ganja faisant jaillir en lui toutes sortes d'illuminations.
Comme elle aimait tous ses enfants, maman Marie-Rose se contentait d'espérer qu'un éclair de lucidité permettrait à mon frère de reprendre le droit chemin. Moi, je vivais une sorte de parenthèse, échouée dans ma famille que je ne connaissais pas vraiment. Le temps s'écoulait donc dans une négociation quotidienne avec l'absurdité du monde. Peut-être était-ce l'oisiveté, peut-être était-ce l'alcool, peut-être était-ce la ganja, la déveine déboula ourdie par un ensemblier du malheur. Un soir, après une de ces souleries, mon frère s'est trompé de lit. Sidération. Au petit matin d'une nuit noire, je me suis réfugié sur le canapé du salon, abasourdi. Cauchemar ou réalité? Réalité sûrement. L'absurdité s'est ramassée comme une bête et m'a englouti d'un seul coup. Mon corps s'affaisse sur le canapé du salon. Ma dignité se vautre dans des dégobillements, vomissements. Les mots qui me viennent sont des milliers de scorpions prêts à mordre. Des milliers de scorpions dont la queue se redresse. Des milliers qui tuent les mots que je voudrais crier. Les mots tués au sortir de ma gorge. Je m'époumonne et j'étouffe dans le morne de ma colère. Ivre de colère au-dedans et muette de stupeur au-dehors. Hier soir, son frère est entré dans son lit. Des mots habillés de honte et de désespoir. Hier soir, son frère s'est trompé de lit. C'est aussi un rite martiniquais ancien et accepté. Une tradition qui se perpétue. Dans la lèpre de la banlieue fouillalaise, l'histoire se perpétue. Autour d'une table réunie par la même absurdité, et pour que les âmes vivent, des mots fiévreux se disent, des mots au corps perclus de douleur se disent tous les samedis. Ma petite fille de 5 ans a été agressée par mon compagnon. Je voudrais mourir. Merci pour ton partage. Je me présente, je m'appelle survivante d'inceste et de violence conjugale. Merci pour ton partage. Je suis celle qu'on prend et qu'on jette sans demander ni permission, ni pardon. Une marchandise à l'étalage que l'on tâte, que l'on soupèse à volonté. L'en mourir les tables chinois. C'est le corps, c'est pour rien ni ça. Merci pour ton partage. Le prêtre de la paroisse de mon oncle m'a demandé de toucher son sexe. Maman ne le sait pas. Elle vénère son frère comme un roi. C'est à Dieu qu'il s'est donné corps et âme. Alléluia. Depuis, mes mains ne sont plus à moi. Je ne sais rien faire de mes 10 doigts. Merci pour ton partage. Hier ou avant-hier, je ne sais. Mon frère est venu dans mon lit. Le temps s'est arrêté pour moi. Il semble qu'il a continué pour lui, allant et venant à ses affaires, entre les brumes d'alcool et la fumée de ganja. Moi, je ne suis plus moi-même. Je suis devenue une autre qui danse une danse folle. Pour tous ceux qui me considèrent, je suis une folle qui danse. C'est pourtant la danse, hier mon frère. Mais c'est aussi ma danse, la seule danse que je sais danser. Merci pour ton partage. Ma parole ajoutée au retranchement de toutes les paroles, nos paroles. 1001 victimes d'inceste, emmurées dans les maudits. Pour que les âmes vivent, les paroles se libèrent. Elles explosent en 1001 salissures, vomissures. Les paroles sortent des bouches et tombent comme des fruits au mur. Et s'étalent sur les tables d'un amer partage. Elles s'enlisent dans la boue des souvenirs cruels et disparaissent sous des monceaux de honte et de désespoir. Fil de trame, fil de chaîne, tissez les fils de ma vie. Les deux visages en vis-à-vis parlent, ils crient à l'unisson de ma propre voix. Indigo clair, indigo profond et outre noir. Les couleurs de la misère dégoulinent de tableaux tout noirs. Les bouches hurlent des mots de feu, de soufre, tout droit sortis de l'enfer. La bouche des femmes s'est distendue pour dire la démesure des mots. Mots saturés de fiel, plus de chaînes. Les femmes en vis-à-vis parlent, disent et signifient. Elle abolit la pensée claire, la pensée fluide, plus de logique lumineuse. C'est une obscurité absurde qui m'envahit maintenant. On entre dans l'univers glauque des associations d'idées. Entre le monde et moi s'établissent des connivences. Idées qu'on ne peut tenir en bride. Idées lâchées, déchaînées. Et le monde se déforme sous la pression des mots. La nature prend des mimiques hostiles à chaque coup de vent dans la nuit.
arbre, feuille. C'est moi, l'arbre, et c'est moi, la feuille. Je suis la feuille d'un arbre maléfique, et je tremble à chaque évocation de moi-même. Peur de mon propre regard, le moindre craquement de branche, le moindre coassement de crapaud, c'est le troupeau de mes peurs qui me parle. Et sur le dos des morts, une dentelle de feuillage se détache en ombre chinoise et s'agite tel un épouvantail dans le vent. Pour échapper aux appels du végétal en deuil, j'accélère un pas qui ne bouge pas. Je suis cloué au sol comme un oiseau sans ailes. Il faut attendre le malheur qui arrive, espérer qu'il passe vite, très vite. Et si l'aventure m'est pas obéisse à ma volonté, c'est pour que je cours à toutes jambes dans la nuit, dans une forêt qui s'amuse de mes peurs. Hier soir, son frère est allé dans son lit. Des cailloux roulent sous mes pieds, je bute contre les roches de sentier. Les ronces griffent mes jambes, les mains des arbres s'agrippent à mes jupes, lacèrent mes mollets. La terre prend vie sous mes pieds. Elle monte, elle descend, elle s'agite dans tous les sens comme une chenille excentrique. Dans une forêt dense se trame un complot. On parle à demi-mot d'un secret. Un grand secret se dit, se parle, se crie. Hier soir, son frère est entré dans son lit. Des millions d'ailes frôlent ma peau. Elles tournoient autour de ma tête. Les feux des lucioles brillent dans la nuit comme des millions d'âmes aux abois. Les bambous craquent comme les os de toutes les femmes mortes qui vivent dans cette forêt bleue. Toutes celles qu'on a assassinées pendant une nuit bleue. Bleu inceste. Vouloir bouger, rester figé. Vouloir rêver, être nourri de cauchemars. Des cauchemars éveillés qui modifient tous mes vouloirs, font mes terreurs se retourner immanquablement contre moi. Et ô tontimérouménos, être une autre que moi, et distiller dans le regard de ceux qui me voient la certitude que je ne suis que ce qu'ils entendent et voient. L'imitation de moi-même, borne infranchissable, absence d'horizon. À quoi bon se battre? On a étudié pour moi la question. Aucune solution. Dans la forêt de mon désespoir, de grands bambous répondent au sifflement des sauterelles. Ils chuchotent quelque chose que je suis la seule à entendre à l'oreille des cabribois. Hier, son frère est venu dans son lit. Le grand boucan d'un diable bleu emplit la campagne. Il pénètre jusqu'au fond de mes entrailles. Les arbres sont les amants de la terre. Ils plongent leurs racines dans sa chair. L'arbre est l'aliment de la terre. Elle se nourrit de sa chair. La nature crie des blasphèmes. Elle vomit des anathèmes. Au sein de la forêt dense, j'expire. Au sein de la forêt dense, je nais. Je nais diablesse sous sabot de chèvre. Être éminemment maléfique, les diablesses font peur aux enfants. Comment me débarrasser de ma peau, diablesse repoussante? La forêt crie, je vocifère, je mugis, je hennis, je glapis, j'hule. Je brame, je beugle, je couine et coasse. Dans la nuit, quand la forêt danse, je danse aussi. Je danse des danses frénétiques. Je danse au cœur d'une forêt dense. Je danse, je vacille et je tombe. Je tombe et je ne me relève pas. Cloué au sol, oiseau sans envergure. Des vents violents improvisent des musiques de rébellion, courbent la taille des pousses les plus jeunes. Ne sont-elles pas les demoiselles qui remuent les reins comme des canailles au moindre vent? C'est une frénésie de danse au cœur de moi-même. Calendas endiablés, ladias débridés, bellets dévergondés. Toutes sortes de danses à désagrément s'enchaînent et se déchaînent. Elles délient les liens qui compriment le secret bleu. Hier soir, son frère est venu dans son lit. La forêt danse une misère bleue. Dans la forêt dense, on danse une misère bleue. Et la peur et l'angoisse prennent corps et s'incarnent. Les choses autour de moi se forment et se transforment. Un orage vient d'éclater. Le tonnerre gronde. Ton frère dans ton lit, quand bien même. On n'aurait pas envoyé ton frère en prison pour toi. Dans le ciel s'amoncellent des nuages noirs. Marche funèbre, musique lugubre et solennelle. Un grand cyclone se prépare. On sonne un glas. Un gong résonne au fond de mon cœur.
ton frère venir dans ton lit, est-ce que tu t'es regardé? Tu n'es même pas baisable. Tu n'aurais pas pu intéresser ton frère. Un chien plus terrible que le chien qui garde les enfers est au beau milieu du salon chaque soir. Dans le salon où chaque soir je cherche l'apaisement, loin de la chambre bleue. Il aboie toute sa désapprobation. Ton frère est venu dans ton lit, vraiment? Et qui a commencé? Ces choses-là n'arrivent pas sans raison. Tu les as souhaitées et organisées. Être méprisable, détestable. Le chien noir darde ses yeux rouges sur ma honte. Il brûle ma peau avec ses yeux rouges de reproche. Une grosse pluie sur ma peau. Le corps est la maison de l'âme. L'âme appartient au corps. Qui peut les dissocier? Ils font désormais un. La pluie coule sur ma peau comme les tuiles d'une maison à grand fracas. Sur le toit de la maison frappe un tambour de monda. Oui sourd, oui inquiétant. Le tambour ne porte pas les couleurs de l'enfance. L'enfance de la femme qui vient de naître. La femme et la maison sont fragiles. La femme et la maison sont fortes. Elles sont et fragiles et fortes. Elles font corps avec la pluie. Je suis la diablesse qui vient de naître. Une créature gonflée de colère et d'amertume qui ne veut plus avoir peur de la solitude de son corps dans l'immensité de la nuit. Je me dresse sur mes deux jambes pour contempler l'hystérie de la pluie. La rivière dévale les mornes. Elle charrie la colère de la pluie, à gros bouillon. Elle charrie et la terre et l'eau. Des torrents de boue et des cascades tonitruantes dévalent les mornes. C'est un spectacle époustouflant que le trop-plein de la rivière qui descend. Les ruisseaux surgissent de partout et m'empêchent de passer. Je traverse les ravins, je patauge dans les flaques de boue. Je suis ravi d'être éclaboussé, aspergé, douché par les eaux de la pluie. Mais aucune eau ne pourra laver les images qui ont obscurci ma mémoire et gravé en lettres de feu ma honte. Ma mémoire est une forêt qui danse sous une pluie dont chaque goutte devient de jour en jour plus acide. Aucune pluie ne me débarrassera de mon désespoir. Tisser les fils de ma vie, les fils réunis en un seul. Un joli jeu d'échecs. C'est un jeu singulier c'est un jeu singulier auquel il ne manque aucun pion. Deux jolis jeux de pions dans deux camps différents. De roi et de dame. Mais roi, dame, cavalier, tour et fou ne sont pas à leur place. La bonne place sur l'échiquier. C'est aussi un jeu qui donne à ces fous des pouvoirs stupéfiants, incommensurables. Le pouvoir de se déplacer à leur gré sur l'échiquier et de faire ce qui leur plaît. C'est grâce à eux que les cavaliers trouvent leur place et peuvent oser tous les coups. Les mauvais coups surtout. Cheval pour officier monté. Quelle est ma place sur l'échiquier de la vie? Quel est le meilleur coup pour faire échec et mat, faire tomber l'adversaire, celui qu'il faut absolument jouer? Entre Eros et Thanatos, paupières closes et corps immobile, appeler une à une les pièces maîtresses de ma vie. Pion après pion, avancer malgré tout. Mensonges, trahison, falsification de moi-même ont opéré un travail patient. Mais je trouverai la vérité. Elle apparaîtra nue et belle. Principe de nos contradictions. Une chose ne peut être à la fois ce qu'elle est et son contraire. Si je suis, je suis. Et si j'assume ce que je suis, je sais qu'un jour, entre phalange et phalangette, je tâterai la chair exquise d'une lumière de vérité. J'accoucherai la vérité qui se cache sans faillir.